إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة، ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву Дала, царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, массо а муъмин нахе, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш болуш болчу нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала баха: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, «وقولوا قولا سديدا», бакъ дош, нийса дош, дика дош, хаза дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамал тойийр ю шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна, кханалерчу къематдийнахь а, иштта хӀокху дуьнен чохь а АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай цкъа зуда ялар, йоӀ маре яхар, цара беш болуш болу мах, и беза мах хилар дуьйцуш, Далла гергахь дарж долуш беза и мах хилар дуьйцуш хутӀба дийшара. Тахана цхьадолу церан декхарш, зудчунна, майрачунна долуш долу декхарш, церан бакъонаш хьахор ю вай хӀокху хутӀбангахь, иншааллаху таӀала. Вай хьалха ма-аллара, вайга гӀишло ялур ю, бух боцуш. Бух ца буьтуш гӀишло ялур ю, делахь а и гӀишло сиха юхур ю-кх. Цхьа жимма мох ма-баьллина чу йожуш там бу-кх иза. Цу кеппара ду чохь долуш долу хьал, АллахӀ Дала хӀиттина долуш долу дозанаш, и Дала тӀедехкина долуш долу декхарш зудчунна, майрачунна, и хӀоранна йолуш йолу бакъонаш, уьш иза гӀишлон болуш болу бух, мех ю уьш. И бух боцучу гӀишло юхур хилар терра, и декхарш, и бакъонаш вай ларъеш яцахь, и доьзал боха герга ду. Цундела вайна массарна хаа дезаш долуш долу декхарш ду уьш, вайна массарна хаа езаш йолуш йолу бакъонаш ю уьш. Уггар хьалха зудчун бакъонаш, стагана тӀехь долуш долу декхарш вай хьаьвсича, уьш حقوق مالية, حقوق غير مالية хуьлу. Малия аьлча, ахчанца доьззарш ду уьш, ахча доцуш, вуьшта чохь хила дезаш долуш долу, хьоьца цхьайца доьзна долуш хӀума ду уьш. Малия, ахчанца доьзнарг хӀун ду хьуна аьлча, уггар хьалха ал-махӀар ду-кх, урдо ду. И зуда ялош урдо дала дезаш ду вай. И зуда ялош луьсташ харж ян дезаш ду-кх вай. И махӀар, и урдо декхар вай хиларра, АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурат Ниса чохь боху: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Зударшна ахь ялочийн церан урдо, хьуна тӀедиллина долуш долу АллахӀ Дала декхар ду иза, фард ду иза, хьайн даггара а луш, лаа а лууш, и урдо лолахьний аьлла. И урдо даларан хьикмат хӀун ду хьуна аьлча, иза зудчун деш долуш долу сий ду иза. И зудчун мах бац вай луш берг, зудчун мах гуттар а беза хир бу. Делахь а, и цуьнан деш долуш долу сий, цуьнан беш болуш болу лераммий, и зуда ялош беш болуш болу мах а Далла гергахь беза буй хьуна хаийтаррий, и забар йоций хьуна хаийтаррий, АллахӀ Дала фард дина иза. ШозлагӀа вай декхарш хӀун ду хьуна аьлча, ан-нафакъа, царна напха латтадар. АллахӀ Дала боху: «على المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Ал-мавлуд лахӀу да ву. Ай, мавлуд лахӀу аьлла Дала, шена и доьзалхо винарг аьлла. ХӀунда аьлча и доьзалхо ден цӀарга вуьлуш ву, дега вуьлуш ву иза, нене вуьлуш ца хуьлу иза. Хьо хьенехчун хьенех кӀант ву олий, ден цӀераш царний хьахош ву доьзалхо даиманна. Цундела ал-мавлуд лахӀу аьлла Дала. Ал-валида ю нана, валида и доьзалхо дуьнен чу ваьккхинарг ю иза. «وعلى المولود له رزقهن», и мавлуд лахӀу и дена тӀехь ду хьуна царна рицкъ латтадаррий, «وكسوتهن», царна тӀедогӀа латтадаррий, «بالمعروف». Ал-маъруф бохуш долуш долу дош Къуръан чохь дуккха а деана, дуккха а маьӀнаш а ду цуьнан, цуьнан чулацам болуш долуш долу маьӀна, АллахӀ Дела реза волуш долу хӀума ша дерриге маъруф ду. АллахӀ Дела реза воцуш долуш долу хӀума ша дерриге мункар ду. Иштта Дела реза волчу агӀо, шарӀо хьуна билгалъяьккхина йолуш йолу агӀо, иштта нахана юкъахь шарӀаца догӀуш долуш, лелаш долуш долу агӀо, царна напха латтаде, царна тӀедогӀа латтаде аьлла. Иштта: «لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله», боху Дала. ХӀораммо, ай, вайга боху иза, тегаршка, шен тароне хьаьжжа рицкъ латтадойла царна, амма таронехь гатто йина болчарна Дала шайна делла долчу хьокъехь, шайн аьттоне хьаьжжа, шайна Дала делларг лойла аша царна боху. Ас-сукна чохь Ӏар, чохь Ӏан меттиг а и кечъяр, иза вай декхар ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху вайга: «وأسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم». Шаьш Ӏаччохь и Ӏар меттиг кечйойла аша царна боху вайга. Вай декхар ду иза, церан хьакъ ду иза, церан бакъо ю иза. Иза ахчанца доьзна долу, бахамца доьзна долуш долу декхарш ду. Амма бахам оьшуш доцу вайца доьзна долуш долу декхарш хӀун ду хьуна аьлча, цхьаболу дегрий цхьаннал сов зуда йолуш, шиъ, кхоъ зуда йолуш хуьлу. И санна хилча, царна юкъахь нийсо латтаяр вай декхар ду. Ал-Ӏадл ю иза, нийсо латтаяр вай декхар ду. И нийсо ма цхьаъ бен яцахь а лело езаш ю, Далла гергахь йолуш йолу хьайн нийсо. Амма цхьаннал сов хилча, хӀоранна юкъахь и нийсо лелаяр вай декхар ду, церан бакъо ю иза. Хьуснул Ӏишра, хьо цаьрца дика хилар. АллахӀ Дала боху вайга: «وعاشروهن بالمعروف». Хьо цаьрца дика вахалахьане боху. Хьайн дахарехь хьо цаьрца дика хилалахьане, гӀо воцуш. «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف», аьлла кхечу аятехь, «ولهن» аьлча, иза зудчун бакъо ю, вайна тӀехь декхар долуш, «مثل الذي عليهن» аьлча, иза церан декхар ду, вай бакъо йолуш, «بالمعروف», Дела реза волчу агӀо вовшех хила дезаш ду-кх вай. Иштта Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «استوصوا بالنساء خيرا». Зударшца дика хила аьлла вайга. عدم الإضرار بالزوجة, зудчун зе ца дар, иза вай декхар ду, цуьнан бакъо йолуш хӀума ду иза. Делахь и зе ца дар бохуш долуш долу хӀума, иза хӀокху бусулба динехь массарна юкъахь хила дезаш долуш долу, хӀокху бусулба дин бух бу иза, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна вахьйиллина йолуш йолу бакъо ю иза. «لا ضرر ولا ضرار», аьлла. «لا ضرر ولا ضرار» аьлча, иза хьаллигора цхьамма вовше зе дарри, я ша шена зе дарри, я кхечунна зе дарри бакъо йолуш дац вай. ТӀаккха и чохь долуш долу хӀума кхин гуттар чӀогӀа хуьлу иза. Кхин Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فاتقوا الله في النساء». И зударийн хьокъехь Делах кхоьруш хилла шуна, «فإنكم أخذتموهن بأمانة الله», аьлла ду. Уьш аша шайн дола бехха уьш боху. АллахӀ Дала шуьга дӀабелла болуш болу тешам бу-кх иза. «واستحللتم فروجهن بكلمة الله». И зударий шайна хьанал бина аша Делан цӀарца, Делан дашца, ай, бисмиллахӀи аьлла. «ولكم عليهن ألا يطئن فرشكم أحدا تكرهونه». «ولكم», ай, шун, шу бакъо ю иза. Царна тӀехь долуш долу декхар ду иза. Шуна шайна чу ван ца лууш волуш волу милла валахь а, и чу ца ваийтар церан декхар ду. И шу бакъо ю. ХӀара накъост суна цо чу ван луур дац хьуна, со цӀахь воцучара чу ма виталахь, элира-кх цо, бакъо яц зудчун и чу вита. Да-нана цу юкъа догӀу те, дукха болу Ӏеламнаха да-нана цу юкъа ца догӀу аьлла, и шу юкъа догӀу аьлларш бан бу Ӏеламнахана юкъахь. Делахь а уьш шайн юкъа буьтур, юкъа болор бац вай. «فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله ولكم عليهن ألا يطئن فرشكم أحدا تكرهونه فإن فعلن ذلك», нагахь санна аша хӀан-хӀа бохуш, шу амар тӀера а бевлла, илла билла аьлла, цара уьш чу битахь, «فاضربوهن ضربا غير مبرح», аьлла. Лаз ца еш, чов ца еш, тоха бакъо елла вайна иза меттехь, и кхиар ду иза. «ولهن عليكم», бах тӀаккха, «ولهن», церан бакъо ю хьуна, шуна тӀехь долуш долу декхар ду иза, «رزقهن», царна рицкъ латтадарий, «وكسوتهن», царна тӀедогӀа латтадарий, «بالمعروف». ТӀедогӀа латтадарий бохуш дерг, царна еза-еззарг эца а оьцуш, хьайн таро ялахь, яцахь, декхар а оьхуш, кредиташ оьцуш эца бохург дац иза, хьайн тароне хьаьжжа, царна ца хилча йолуш, ца хилча ца йолуш йолуш йолу хӀума, и ду хьуна тӀехь декхар дерг. Амма дарурияташах цхьа гаттонелла совдаьлла долуш долу хӀума хьан декхаре дужа, иза хьайн лаамехь ду хьан. «حقوق الزوج على زوجته» аьлча, хӀинца тегийн бакъонаш ю зудчунна тӀехь долуш долу декхар, уггар коьрта декхар «وجوب الطاعة», и майрачунна муьтӀахь хила езаш ю иза. Зудчун ялсамане яккха а ду атта. Делан Элчанна тӀе а еана, цхьамма хаьттинчу хенахь, стегарша-м гӀазот до, зударша-м ма ца до иза аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен ламаз лардахь, марха лардахь, иштта и фард дагар а дина, цул тӀаьхьа шен и майрачунна муьтӀахь хилахь аьлла. И шен майрачунна хила ма-еззара и муьтӀахь хилахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ялсамане бархӀе неӀ дӀаяьллина хьайн луъучул чу гӀо эр долуш ду цуьнга. Хала дац цуьнан ялсамане яккха. Ламаз а деш, марха а кхобуш, Дала бохург кхочушдинчул тӀаьхьа, шен майрачунна и муьтӀахь хилчхьана, и майра реза ван и гӀирчхьана ялсамане яьккхина ю-кх иза. Цундела АллахӀ Дала боху: «الرجال قوامون على النساء». Къаввам аьлча, минал къиям бохучунна сигъатул мубалагӀа ю иза, айя, и зударшна дола деш, и зударшна амар деш, и зударшна нехӀи деш, паччахьо шен къам лардарх терра. Иштта и ларъян езаш, цуьнан дола дан дезаш, цуьнан оьшучу хенахь амар дан бакъо йолуш, хӀара хӀума мегар ду хьуна, хӀара хӀума мегар дац хьуна олуш, тӀехӀоттийна ву и зудчунна боху и таг. ХӀунда? «بما فضل الله بعضهم على بعض». Даржехь АллахӀ Дала жима совваьккхина иза. «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة» аьлча, стегаршна и зударшна совдаьккхина АллахӀ Дала цхьа даржа делла-кх аьлча, и даржа даражатул къивама ю, хӀоккхахь юьйцуш йолуш йолу даржа ю иза. «وبما أنفقوا من أموالهم», и чохь напагӀа латтош берш, рицкъ лохуш берш, ара а бевлла къахьоьгуш берш даиманна дукха хьолехь стегарий хуьлуш бу. И хӀума цара де дера, шу царна муьтӀахь хила дезаш, и шуна амар дан йиш йолуш ву. «فالصالحات» аьлла, тӀаккха дика зударий буьйцу хӀоккхахь. Ай, дика зударий боху, «فالصالحات» аьлча. Иза салихьа, Далла муьтӀахь йолуш, шен майрачунна муьтӀахь йолуш йолу дика зуда ю-кх иза. «قانتات» аьлла кхидӀа. Къанита, АллахӀан муьтӀахь йолуш, шен майрачунна муьтӀахь йолуш йолу зуда ю иза. «حافظات للغيب» боху, къайлаха дерг лардеш боху. ХӀун ду кхузахь лууш дерг? И майра уллехь волчу хенахь цхьана кепара йолуш, И майра гена ма-ваьллина кхечу кепара йолуш хила езаш яц иза, и уллехь волуш, и вахана генахь волуш, даиманна цхьана кеппара, цхьана хьолехь хила еза иза, и къайла хилчи, и Делан хьакъий, и майрачун хьакъий лардеш хила езаш ю иза, боху цо. «واللاتي تخافون نشوزهن», боху кхидӀа. Нушуза хьан муьтӀахь йолчуьра айба ялар ду иза. Нашаз бохуш дерг, нашиз, таллун нашиз аьлча, латта тӀера айба елла йолуш йолу хӀуманах олуш ду. Иштта хьуна муьтӀахь йолчуьра дӀа айба ялар ду иза. И хӀума цуьнгахь гучудала ма-деллина, делахь хӀара ма суна дуьхьал яла, ас аьлларг ца деш хила там ма бу аьлла, хьайна хета ма-хеттана боху, иза хьоле и дӀахӀотталц ца аьлла Дала. «واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن», хьехам бе царна боху. Ай, Дала хӀара боху вайга, Делан Элчано хӀара боху вайга, хӀара хьуна мегар долуш ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна аьлла, хьехам бе боху. Цунах кхетахь, алхьамдулиллахӀ, дика ду иза. Цунах и ца кхетахь, «واهجروهن في المضاجع», мотт бекъа цуьнца, букъ тохе верза цуьнан. Цунах гӀуллакх ца хилахь, «واضربوهن», тоха бакъо елла вайна, делахь вай ма-аллара хьадисехь, «ضربة غير مبرح», чов ца еш ду иза. «فإن أطعنكم», шуна и муьтӀахь хилира иза тӀаккха, «فلا تبغوا عليهن سبيلا», царна зе ма де, цхьаллиго цхьана кепара зе ма де, новкъарло ма е, Дала шайна тӀедехкина долуш долу декхарш кхочушдеш, кхидӀа даха, «إن الله كان عليا كبيرا». Иза АллахӀ Дала вайна ваьхьадехкина долуш долу бехкамаш ду уьш. «عدم الإذن لمن يكره الزوج دخوله», вай хьалха ма-аллара, майрачунна чу ван ца луург, и чу ца витар зудчун декхар ду. ТӀаккха майрачун бакъо йоцуш, мичча-миччахьа ара а яьлла яхар зудчун бакъо яц, майрачуьнгара пурба даьккхина бен. Цо пурба делларг цунна гӀур ю иза, пурба ца делларг иза чохь Ӏийр ю иза, хӀунда аьлча и чохь яӀар, и майрачун хьакъ лардарри, майрачун оьшуш дерг лардарри, цунна яа еза дерги, юьтуш дерги, цуьнан доьзал кхиабарри иза зудчун декхаршах ду. «خدمة الزوج لزوجته», вай ма-аллара, цуьнан хидмат яр. Хидмат цуьнан юуш ерг ярри, яамми, и санна долуш долу хӀумаш ду уьш, цхьаболчу наха карабо, и зудчун декхар дац бохуш, къаьстина зударий хуьлу уьш. Шайн бакъонаш юкъадохуш, шайн декхарш юкъадохуш дац уьш олу цара, цхьацца хьехамаш елла а догӀий, делахь пайхамар зударш хилла иштта, пайхамар асхьабийн зударш хилла иштта, дуккха далилаш ду цунна и церан декхар хилар. ТӀаккха шен юкъаметтиг хилар иза зудчунна декхар ду, майрачунна оьшучу хенахь и цуьнан хилар. «معاشرة الزوج لزوجها», и шен майрачунна дика хиларри, иштта АллахӀ Дала ма-аллара: «ولهم مثل الذي عليهن بالمعروف», вай хьалха хьадалийна долуш долу аят ду иза, «ولهن» аьлча, зудчунна бакъо ю иза, стагана тӀехь декхар долуш, «مثل الذي عليهن» аьлча, зудчунна декхар ду иза, стаге бакъо йолуш, «بالمعروف», АллахӀ Дела реза волчу кепара баха безаш бу уьш. Айя доцца аьлча, уьш вай хӀора и декхарш даста а дестина дийца дуьйладелча, хӀара къамел дукха деха хир ду. Доцца аьлча, хӀара декхарш ду, хӀара бехкамаш бу. И стеган декхар билгалдели вайна, и зудчун декхар билгалдели вайна, и стеган бакъо билгалъели вайна, и зудчун бакъо билгалъели вайна, коьрта йолуш йолу. ХӀинца хӀара декхарш, хӀара бехкамаш, хӀара бакъонаш хӀораммо ларйо-кх шен чохь. Стаго ларъяхь, зудчо ларъяхь, цхьа а шеко яц и доьзал бертахь бехар хилар. Амма хӀара Дала хӀиттина дозанаш ду уьш. Вай кхоьллина волчу АллахӀа хӀиттина дозанаш ду уьш, вай довзуш волуш волу. АллахӀ Далла дика довзу вай. Вайна хӀун дика ду, хӀун гӀо ду хууш волуш волу АллахӀа хӀара бехкамаш хӀиттийна вайна. И Дала хӀиттина долуш долу и дозанашна дехьа а ца долуш, и лардеш вай деха-кх, тӀаккха вай, иншааллахӀ, бертахь хир ду. ТӀаккха и зуда йитина бохуш долу хӀумаш кӀезиг хир ду. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и бакъонаш ларъеш, и декхарш лардеш, дехачарах дойла вай. АллахӀ Дала барт бойла вай массерий. والحمد لله رب العالمين.